no molly fai la brava abby gay abby gay mino lascia stare molly beh i gatti stanno guardando lo spettacolo che fanno molly e abby gay dai su pure tu vai su nella cuccia pure tu dai oliver dove credi di andare tu no no e vedi che guardi la porta anzi entra no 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 mammino che c'è che c'hai paura del gatto no ecco qua chi arriva il più bello del reame ma no che non c'è il più bello del reame tu abby che non fa niente con i gatti è bravissima è proprio brava che stanno a figli da pitbull eh che c'è abby gay vieni molly molly tu sei una gelosona sei un pipistrello sei un pipistrello si c'è un pipistrello si ce l'ho dietro le gambe poi attenzione mai quel che vuoi non è se se aspetta tu per mangiare la pappa vai non messa già la pappa ma chi sta tutti quanti state no no ci mancano le due bimbe piccole eh ci manca pippa chicca e chi altro ci manca boh mi ricordo neve non è oliver neve eh ma io questo l'ho lavato mica l'ho lavato per un fatto l'ho tolto da steso per farti mettere sopra a te ok